semplice operaio e Comunque, se tu hai già la candidatura, un semplice operaio e Comunque, se tu hai già la candidatura, un semplice operaio, un semplice operaio e un semplice operaio, un semplice operaio e un semplice operaio. Senso farti ritornare, ci